Rattavargused on aastaga pea kahekordseks tõusnud. Kui möödunud aastal oli 388 rattavargust, siis tänaseks on juba varastatud 747 ratast. Eesti suurim noorte konverents Tallinnas Alexela kontserdimajas. Selle aasta teemaks, kuidas oma elu juhtida. Tere õhtust, neljapäev, 9. november eetris Tallinna uudised. Sel aastal möödub 25 aastat ajast, mille Eesti muutus humanitaarabi saajast humanitaarabi andjariigiks. Selle ajaga on muutunud rõhuasetused. Eesti pagulasabi kinnitusel on fookuses abi muutmine raha ja andmepõhiseks. Eesti on täna muutunud jõukamaks ning ulatab abikäe neile, kes seda kriisides vajavad. Kunagise abi saajana teame hästi, kuidas abistamist praegu efektiivsemalt korraldada. Eestil on väga palju potentsiaali olla isegi suurem abiandja ja potentsiaali ka kogu seda sektorit natukene nügida sellisel digitaliseerumise, efektiivsema, kiirema tegutsemise suunas. Sisse tuleb palju andmepõhist infot, mille põhjal saab konkreetseid otsuseid langetada. Asjadelt on fookus liikunud rahale. See on tunduvalt kiirem ja samuti ka kuluefektiivsem viis, kuidas aidata. Ja Eesti pagulasabi hetkel on näiteks üks suurematest rahapõhisabi andjatest Ukrainas. Ja samuti teeme seda Gruusias ja Armeenias ja see on efektiivne ja kiirabi. Eero Jansoni kinnitusel sõltub iga abi konkreetsest kriisist ja kontekstist. Seda tõendavad sündmused Ukrainas ning sealsed vajadused. Ukraina puhul, kus tõepoolest turutõrkeid ei ole, inimesed saavad minna poodi ja osta seda, mida neil tarvis on, siis abi peaks olema rahapõhine. Samas, kui me vaatame praegu teist väga suurt kriisi Gaasas, kus tegelikult kaup sisse ei liigu, siis sellisel puhul humanitaarabi peaks olema tõenäoliselt esemepõhisem, sellepärast, et lihtsalt turg ei toimi. Eesti pagulasabil on praegu kontorid Armeenias, Ukrainas ja Jordaanias. Avamisel on esindused Gruusias ning Türgis. Tuhatkond Eesti koolinoort said täna koolitundidest vabaks, et osaleda riigi suurimal noorte konverentsil Lahe koolipäev, kus enda edu võtmest jagasid noortele kogemusi eri valdkondade nimekamad tegijad. Kuidas juba kooliõpilasena saada läbi pisikeste harjumuste ja tegevuste oma elu ise juhtima? Sel teemal jagasid täna noortele enda mõtteid Lahe koolipäev konverentsil nii ajuteadlane Jaan Aru, investeerimiskuru Kristjan Liivamägi, kui ka näiteks muusikud Edaine Setti ja Jalmar Vabarna ning paljud teised. Juba vanema inimesena siis noortele ütlesin, et sa pead panema ennast teinekord olukorda, kus sul ei ole nii-öelda väljapääsu. Sest et siis sa pead selle sammu, ükskõik mis see siis on, nii kui nii ära tegema. Et see on minu mõte neile praegu. Ürituse eesmärk on lihtne, süstida kooliõpilastesse tegutsemistahet, mitte neid klassikalises mõttes õpetada või teadmistega üle valada. Ja kuigi keskendumine ei olevat tänapäeva noorte suurim tugevus, siis täna kuulajaid paistis olevat saalis rohkem kui igavlejaid. See on väga tore olnud, saab uusi asju teada. On ka mõni mõte, mis on kohe eriti meelde jäänud. Näiteks andestamine, et see läks nagu kohe südamesse. Ja siis tuli nagu suuke, et ma olin just ühe trukuga tülis ja siis ma kirjutasin ka talle, et lepime ikka ära, et pole mõtet. Äkki see, et enda eest tuleb hoolitseda, et ennem hoolitse enda eest ja siis proovi teist eest hoolitseda. Kindlasti on eesmärk saada kätte need noored, kes võibolla on natuke vaiksemad koolis, et nad leiaksid enda jaoks midagi võibolla siit huvitavat ja saaksid selle nii-öelda innu endale, et samamoodi hakata aktiivselt midagi tegema. Erinevaid motiveerivaid kogemuslugusid ja mõtteid olid 20. korda toimunud Lahe koolipäev konverentsile kuulama tulnud kokku ligi 1000 noort Eesti eri paikadest. Muudatus kaotab ära lapseootel naiste ebaõiglase kohtlemise. Senine kord võimaldas tööandjal säilitada oma haigestunud töötajatele keskmine sissetulek juba teisest haiguspäevast. Aga kui haiguslehele jäi rasetöötaja, siis tema jaoks see hüve ei kehtinud. Sõle spordikeskuses annab trenni Eesti meister Selver TalTech võrkpallimeeskond. Lasnamäe kergejõustiku hallis juhendavad treeningut olümpiavõitja Erki Nool ja Euroopa sisemeister Xenia Valta ning Kristiine spordimajas linnapea Mihail Kõlvart.
Samuti on spordi hommikul võimalus külastada taliujumiskeskusi Pirital ja Nõmmel. Koolidele näitab videoteel treeningharjutusi ette olümpiavõitja ja maailmameister Gerd Kanter. Tallinna lasteaedade lapsed saavad aga aktiivset hommikut veeta video vahendusel koos Lotte ja Roosiga. Täpsem info tallinn.ee/spordihommik. Tallinnas on jalgrattavargused aastaga pea kahekordistunud. Mullu oli 388 jalgrattavargust aasta kohta, siis tänavu on varastatud juba 747 ratast. Tallinnas on rattavargused taas tõusuteel. Ülemöödunud aastal varastati siit 539, mullu 388 ja tänavu 747 ratast. Linnaosadest, kust ratas võeti, oli esikohal kesklinn, mis on kolme aasta võrdluses teinud tubli hüppe. 238 ratast on tänavu langenud varastesaagiks. Teisele kohale jäi Põhja-Tallinn, kes ületas tänavu samuti 100 piiri, ehk 125 ratast. Kõige vähem on vargad tegutsenud aga Pirital, 14 jalgratast. Põhilised paigad on ikkagi sellised avalikud kohad, et siis rattaparklad näiteks, kaubanduskeskuste ümbrused, aga ka magalarajoonid, et ka seal toimub hästi palju vargusi. Positiivseks näiteks saab öelda, et trepikodadest on varguste arv kõvasti langenud, et siin siis inimesed on hakanud aru saama, et trepikojas ei ole mõistlik ratast hoida. Kõige rohkem rattaid viidi minema tänavalt. Sealt läks tänavu 247. Parklast võeti 139, trepikojast 111 ja keldrist 102 ratast. Kaido Atspol ütles, et varaste vastu aitab ainult ratta jälgimine. Politsei teeb koostööd munitsipaalpolitseiga. Mupo tegeleb ennetustööga ja ka flyereid ja kleepse. Kohtasime rannas, oli pandud jalgratta hoidlasse, aga ei olnud lukku peal. Siis me panime kohe kleepsu pakiraami vahele, et inimese tähelepanu juhtida sellele. Ja samas on ka olukordi, kus on tõesti korralikult keldrisse pandud, aga kurikaelad saavad ka sinna ligi. Viimasel ajal on hästi palju rattaid varastatud ka maa-alustest garaažidest. Homme avatakse Kumu kunstimuuseumis Hollandi kunstniku Melanie Bonajo isikunäitus. Julge ja tundlik ekspositsioon otsib vastust küsimustele, kas meie tänases globaliseerunud maailmas on veel kohta intiimsusel. Hollandi kunstniku Melanie Bonajo isikunäituse keskne teema on puudutus. Ekspositsioon toob kokku naise viimase 10 aasta katsetuslikud dokumentaalfilmid, mis käsitlevad intiimsuse ja kontakti otsimise teemat läbi väga laia spektri. A lot of these works are about how we are disconnected, how this is what is the reason for that and what are the social tools that we can practice so we are back in a system of community and aliveness with our environment. Kunstnik leiab, et puudutusega saab mõjusalt ravida üksildust, mida ta nimetab lausa tänapäeva epideemiaks. Ma arvan, et see peamine sõnum võiks olla selline aksepteerimine või ja empaatia, et märgata keskkonda ja inimesi ja teisi inimesi ümber, märgata erinevasi ja aksepteerida neid. Me oleme väga kirjus ja huvitavas maailmas, kus meil on ümber väga palju erinevaid inimesi, erineva kultuuritaustaga inimesi, erinevate kehadega inimesi, et me ei paneks inimesi liiga lihtsalt kategooriatesse, vaid me tegelikult kuulaks neid lugusid ja mõtleks kaasa. Koostöös kunstnik Teo de Mansiga on videote juurde loodud sensoorne ja mänguline ruumikujundus, mille läbi kanduvad teemad ekraanidelt füüsilisse ruumi. You enter in an experience that will only stop when you exit the exhibition room. So the show is really intense, really immersive. We really try to change the perspective on how you're invited in the museum. You're invited to be yourself, basically. Melanie Bonajo isikunäitus Kui keha ütleb jah on Kumu kunstimuuseumis avatud 10. novembrist kuni 2024. aasta 28. aprillini.
Kui 100 aastat tagasi liikusid Tallinna ja Pääsküla vahel aurorongid ja mootorvagunid, siis täna vaevalt sellele ajale tagasi mõtleme. Aga siiski, Eesti oli 1920. aastate algul elektriraute ehitamisega teerajaja kogu Euroopas. Eesti on elektrirongiliikluse korraldamisel olnud maailmas tegija. Meie naabrid tundsid omal ajal kadedust, kui Balti jaamast väljusid elektrirongid. 100 aastat tagasi sügisel langetati tuleviku vaatav ja ajalooline otsus elektrifitseerida Balti jaamast Pääsküla viiv 11,2 kilomeetri pikkune raudteelõik. Elektrirauteid ei olnud toona olemas Baltimaades, Soomes ega Nõukogude Venemaal. Kui varasemalt auruvedur hakkas Balti jaamast sõitma, siis piltlikult öeldes ja Nõmmele 7. versta peatusesse jõudes ei olnud ta hoogu üleski veel saanud. Ei saanud nii tihedalt rongi peatusi teha. Aastaga tehti elektrifitseerimine teoks ja aururongid ning mootorvagunid vahetasid välja juba Tallinnas toodetud elektrirongid. Täna liiguvad Balti jaamast Pääsküla poole Stadleri veeremid. Rongiliiklus on tihenenud, on ka tihenemas tulevikus, eks kes kasutavad, nende jaoks väga positiivne. Tallinna ja Pääsküla vahel liigub praegu ööpäevas üle 60 rongipaari. Sõit on muutunud mugavamaks ja kiiremaks. Meil on lisandunud nii palju väljumisi, kus põhimõtteliselt inimesed ei pea enam sõiduplaani järgi tipptunnil oma rongisõitu planeerima, vaid on tähevad perroonile ning mõne aja pärast ikka rong tuleb umbes samamoodi nagu Tallinna ühistranspordis. Elektrirong on ju nii-öelda Tallinna linnaliikluse läänesuuna selline ühistranspordi selgroog. Möödunud aastal kasutas Tallinnas elektrirongi üle 2,5 miljoni sõitja. Siis Mardi sandib, Mardi, Mardi. Mardi jooksul on tähtis, et Mardi ja Kadri sandid oleksid külla minekuks ettevalmistatud. Ei ole oluline, kas lauldakse vanu või moodsaid laule. Viljaõnne võib ka tänapäeval soovida, et kõht oleks ikka täis ja karjaõnne, et lapsi tuleks perre. Oluline on olla maskeeritud ja varjata oma nägu ning ärgem unustagem, et Mardi ja Kadri sant on meie esivanemate hing, kes on meile külla tulnud. Täna käisid Mardi sandid külas Tallinna munitsipaalpolitseil. Tänavu saad ka kaasa lüüa idee konkursil aita leida 21. sajandi Mardi ja Kadri sant. Enim silma jäänud Mardi ja Kadri santidest tehakse stuudios fotosessioon. Kõik konkursile saadetud pildid talletatakse järel tulevate põlvede jaoks Eesti Kirjandusmuuseumis. Homme kuni 9 graadi sooja, aga novembri lõpp toovad külma ja lund, kuid püsivat lumevaipa võiks oodata jõulude aegu. Või siis, nagu meil kombeks ikka, pärast jõule. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Öösel vastu reedet on pilves ilm, pärast keskööd hakkab vihma sadama lõuna ja kagutuul tugevneb puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel +4 kuni +6 kraadi päeval, pilves ilm ajuti sajab vihma, õhutemperatuur reedel +6 kuni +8 kraadi. Öösel vastu laupäev on enamasti pilves ilm, võib sadada vähest vihma, õhutemperatuur öösel +3 kuni +5 kraadi päeval, pilves ilm sajab vähest vihma, õhutemperatuur laupäeval +4 kuni +6 kraadi. Öösel vastu pühapäev on pilves ilm, aegajalt sajab vihma, õhutemperatuur öösel +3 kuni +5 kraadi päeval, pilves ilm, aegajalt sajab samuti vihma, puhub ida- ja kirdetuul puhanguti kuni 15 meetrit sekundis, õhutemperatuur pühapäeval +4 kuni +6 kraadi. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid, kohtume taas homme õhtul.